Hi guys, hello bethunana. Apha ke ngoku kwinimba uhlathi uxelela uqhawekazi uvukile kwikoma, uvukile. Ngoku uhlathi uyamxelela into yoba ufumene i-heart transplant. Yho, khawufana ucinge ke ngokuba ngothuka nawe uthuke. Into yokuqala ozayibuza yintliziyo kabani leyo. Ubuzile ke naye uqhawekazi, ubuzile uqhawe phaa kuhlathi uba yintliziyo kabani leyo. Hlathi wamakamakaza ke, usacinga uba uzamphendula athini bethuna. Hey, i-grieving process ibuhlungu injalo because kaloku they have to do a lot of explanation since uqhawe ebekwikoma, so they have to explain a lot. I mean a lot guys kaloku. So uma wethu ke naye unika ulo i-ultimatum, unika ulwandle i-ultimatum uma wethu. Uthi umnika till Friday ke, this coming Friday, intoba athethe inyani, abhodle intobana nguye ke bethuna, nguye lona ebeqhuba la moto itshayise ulikamva. Yho, hayi kuyashuba kwinimba kule veki, kuyashuba bantase kwinimba kule veki, kuzawuqhuma uthuli kwinimba kule veki. Then uhlengiwe, then ibe uhlengiwe naye uthi kuSydney if kufuneka kukonfesiwe, mayiqala apha kuwe Sydney, mayiqala apha kuwe into yokonfesa, mayiqala apha kuwe into yokonfesa Sydney, ba nawe unezakho iimfihlo. Uyava umzali, umama, isikhukukazi, hey silwela umntana wayo kwedini, asikhathalele tata ke ngoku. Hayi uthi Sydney, myeni wam, qala wena before ulwandle yakonfese yena. Qala ezizakho imfihlo, nawe unamabibi wakho, unezakho iimfihlo. Hey, hayi kuzaba nzima kwinimba kule veki. Hayi ke sana ubuyela kulo kamva ke ngoku, kulo hlathi, ubuyela kulo kamva kwahlathi. Hey, hayi kuyashuba, uyava. Uthi ulimise, uthi uthumayiza, hlathi nguwe ubulele ulikamva. Hlathi ebetshilo ke na last week, hlathi nguwe obulele ulikamva. You know why? Because kaloku nguwe osayinileyo, nguwe osayinela eza documents, nguwe osayinela amaphepha wathi ulikamva mayithathwe inhliziyo yakhe. Hebethunana nyamvu mntu ongumama ngolulwa umntana wakhe, usentlungwini la mama, usentlungwini la mama, because kaloku uhlathi naye uyayibona ngoba laa nto ebeyithetha ulantuza ulimise uthumayiza uba uhlathi ukhethe uqhawekazi. Yilaa nto ebeyibuza nje uba kutheni kuzawubhubho wam umntana nje kungabhubho wakho. Uyayiva ke ngokuba iza apha ke ngoku bantasa. Hayi sana, kuthi xa kuphakwayo ke ngoku sana ubuza uba siphe sikakamva isitya, iphekela ikamva iplate. Bethunana bukelani inimba, kunzima kwanimba bethunana, bukelani inimba. He, uyazi uba nami ke ndinewari uba ndingasakwazi ngoku ukwenza laa nto unifakela ividiyo bethunana. Uxolweni kakhulu, andisakwazi unifakela iivideos ngoku ngenxa yale nto idikayo yale copyright, because kaloku a lot of people ngoku inimba abasayifaki as ii-videos. So ngoku laa nto idrowe i-attention kum ke ngoku bethunana kule channel ibikade ndifakele inimba. Loo nto idrowe i-attention, then uYouTube ngoku jikijiki ngoku ndine-strike se-copyright yenimba. So ndiyaxolisa kakhulu, I'm sorry you guys, I'm sorry, but I will try by all means uba ndiphinde ndinifakele. Qhubekani ke bantaseni ndisapota, qhubekani ke bantaseni like, qhubekani ke bantaseni subscribe, qhubekani ke bantaseni engage khona ukuze izokhula i-channel yethu, Ndiyanithanda bethuna, ndiyanithanda ngesupport enindinika yona, ndiyanithanda nje ngayo
yonke into enindenzela yona bethunana. Ndizayizama le nimba, ndizayizama bantase le nimba, ndizayizama. Ndifuna uxoka, ndiyafuna niyifumane as much as niyifuna. Thank you ke, love you all, bye bye, bye bye bye.